Ассалаумағалейкум. Алтын қолыңызда жаңаларын жіберіп уже жатырмыз мына поштамен. Қазірдің өзінде мына предзаказ бар, басқасы бар, бәрін жіберіп жатырмыз. Қазірдің өзінде біреу, екеу көп қой. Қызылорда облысы Жаңақорғаннан алып жатыр. Алматы, Қонаев қаласы. Уральск дейді. Ақмола облысы Ерейментау. Арал. Маңғыстау облысы Жаңаөзен, Батыстан көп алады негізі, Сарыөзек ауылы, Жетісу облысы, Атырау, Жаңаталап ауылы дейді, Құрық ауылы, Қарақия ауданы, Маңғыстау облысы, жалпы көп. Мына жерде 3-еу, 6-ау, 7-еу, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 адамға алтын қолыңыздың жаңасынан жіберіп жатырмыз. Барлықтарыңызға ем болсын. Мынау кімде простатит бар, видеоның соңына дейін көрсеңіздер болады. Себебі бұл алтын қолыңыздың жаңасын ішу арқылы толығымен 21 күнде емделуге болады. Главный, бүйрек өте тас болмау керек, және асқазанда язва болмау керек. Алтын қолыңыздың жаңалары міне ірі-ірі, міне до конца толтыр, майдасы болса толмай қалып жаңағы әрең сүйіп тұрғаны сол. Осыны 43-ті пішсеңіздер простатит толығымен жазылады. Егер простатиттен емделгіңіз келсе, профильде WhatsApp